Kusan area ni sai thangkha je Jamin ne. Joto yapha kole de. Yapha kole. Joto yapha kole de, kole. TWF ni block level ni secretary Pinky Debbarma no. Actually, tini o jaga o chwng ADC government phaimani yagulo, ADC government phaimani yagulo chini Tipra Mothani bwkhaktwi khaiwi, je VC level o, VC level o election wngya kho jehetu, o jaga o selected VDC committee ba Block Development Committee hinwi abo hai khe kaisa committee khaijakha, ba Village Development Committee hinwi kaisa khlaijakha. A khlaijakmani yagulo chini samung tangnairok je chongjak, je chongjak chairman, vice chairman rok borokni samung tangthani o kwbangma kebengmung phaio, borok sao. Abono twilaino chini o jaga Deputy CM tei ang baithang Dolaitungni chairman tei chini ang vice chairman tongo tei chini o jaga o omo Ambasa sub-ni chairman borok soho khe chini o jaga o administration no twiwi chwng o jaga kok lam chaplaima panda khlailaikha. Kaisa kaham response phaikha o jaga o. Je chini bisingo bo jaga deraui tongkha, bo jaga koroui tongkha, abono twilaibo chwng tini swrwngmung, phwrwngmung khailaikha. Tei o pandao je phai manjak, kwbangma borok phai manjak phaikha, o jaga o jothesto tini ang kha khlaio, tinini hoite bongni bwskangni salo yapri se tini o borok yapri kaslaiyaui seui manmani hwnwi ang kha khlaio. Chini Deputy CM bo jothesto borokno je nangkukmani no phwrwngwi kwlangkha, am bagwi tinini o jagani chini